Amin. Shalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen PJJ Immanuel, sikataken bujur man Tuhan Dibata, sebab i bas berngi enda kita tetap ipasu-pasu Tuhan, bage pe iberekenNa kita gegeh i bas kita ndalani masa-masa pandemi COVID-19 enda. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, i bas berngi enda pe kita enggo masuk ku pelaksanaan PJJ. Sope isehken kami resume mengenai bahan si man bahasenta i bas berngi enda. Iundang kami kita kerina perpulungen si pebulat ukurta, mari radu ras kita ertoto. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, sebab tuhu-tuhu igejapken kami perkuah ate Tuhan tetap maler i bas kegeluhen kami anak-anakNdu ngawan-ngawan PJJ Immanuel enda. I bas kerina tantangen si hadapi kami i bas paksa enda, la kami mbiar sebab ieteh kami Tuhan nemani kegeluhen kami, Tuhan mereken man kami gegeh, mereken man kami kengasupen, guna kami banci ndalani kegeluhen kami si tep-tep wari. Bage pe Tuhan, i bas berngi enda enggo ka iberekenNdu man kami kesempaten guna kami kerina ersada, baik i rumah kami masing-masing, guna erlajar tentang kataNdu si mereken gegeh man kami kerina. E maka ertoto kami, Tuhan, Kamlah si mereken kami kengasupen guna ngangkai kataNdu, bage pe man serayanNdu si ipakekenNdu nehken resume mengenai bahan perpulungen jabu-jabu kami i bas berngi enda, Tuhan kalah si mereken kengasupen, kepentaren, guna banci nehken kai si isura-suraken Dibata isehken man kami kerina. Pasu-pasuNdu kerina perpulungenNdu si enggo ersikap i rumah, Tuhan kalah si nasapken kerina dosa-dosa kami, sebab ieteh kami, Tuhan, melala nge kekurangen i bas kegeluhen kami. Rusur nge kami la setia ngikutken dalanNdu i bas kegeluhen kami. Isehken kami toto kami enda i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, bahan PJJ-nta i bas wari enda ibuat i bas Kolose 3 ayat 1 seh 4. Ibacaken kami sekali nari i jenda i bas bahasa Indonesia, nina kata Dibata man banta kerina. Karena itu, kalau kamu dibangkitkan bersama dengan Kristus, carilah perkara yang di atas, di mana Kristus ada, duduk di sebelah kanan Allah. Pikirkanlah perkara yang di atas, bukan yang di bumi. Sebab kamu telah mati dan hidupmu tersembunyi bersama-sama dengan Kristus di dalam Allah. Apabila Kristus yang adalah hidup kita menyatakan diri kelak, kamu pun akan menyatakan diri bersama dengan Dia dalam kemuliaan. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, kitab Kolose enda, surat Kolose enda itulisken Rasul Paulus man jemaat Kolose. Engkai maka Rasul Paulus menulisken surat penggembalaan man jemaat Kolose? Sebab lit laporen i bas Epapras tentang pergumulen si turah i bas perpulungen Kolose enda. Adi siperdiateken i bas Kolose 2 ayat 8, i je Rasul Paulus nehken gelah ula jemaat Kolose enda terpengaruh i bas ajaren-ajaren dunia, ajaren-ajaren turun-temurun. Adi sibaca ka Kolose 2 ayat 13 seh 16, je ia ngerana tentang sunat, bage pe Kolose 3 ayat 5 tentang perbuatan-perbuatan kedagingen. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, e maka Rasul Paulus ngingetken man jemaat Kolose, uga kin setuhuna adi kita enggo jadi anak-anak Dibata? Uga kita ndalanken kegeluhenta sebagai anak-anak Tuhan? E maka i bas pasal 3 ayat 1 enda imulai Paulus dengan kata-kata, Kalau kamu dibangkitkan bersama dengan Kristus, carilah perkara yang di atas, di mana Kristus ada, duduk di sebelah kanan Allah. Kai ertina enda man banta kerina? Ayat enda ngingetken kita kerina, adi kita enggo itebus oleh darah Kristus, kita enggo iselamatken jadi manusia si mbaru, Rasul Paulus ngataken man kita pe, gelah kita menyadari posisinta si mbaru. Lanai kita seri ras manusia si ndekah. E maka ikataken bas 2 Korintus 5 ayat 17, "Kamu adalah ciptaan yang baru, yang lama sudah berlalu, sesungguhnya yang baru sudah datang." Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, enda artina sebagai manusia yang baru, kita punya gaya hidup yang baru. Lanai kita nggeluh bagi cara kita nggeluh pada masa lalu sangana kita lenga iselamatken Tuhan Yesus. E maka nina Rasul Paulus, "Carilah perkara di atas." Artina kai? Artina kita idorong oleh Rasul Paulus guna kita ndarami kai kin kehendak Dibata i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Cari nina. Lit usaha, lit sada perjuangen, lit sada kerindun i bas kita, guna kita ndarami kai sura-sura Dibata i bas geluhta sebagai manusia si mbaru. Tentu adi siukuri, kai kin ertina mencari perkara yang di atas? Ertina kita idorong guna menghayati, ndarami kerina kehendak Dibata i bas kegeluhenta i doni enda. Jelas ikataken i bas Mazmur 119 ayat 105, "Firman-Mu adalah pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku." Bage pe adi sibaca ka i bas 2 Timotius 3 ayat 16, je Rasul Paulus negaskan man Timotius bahwa segala tulisan yang diilhamkan oleh Allah memang bermanfaat untuk mengajar, dan seterusnya. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, adi kita ngerana kai kin perkara-perkara si i datas, enda artina kita mencari kai sura-sura Dibata, apa isi hati Tuhan yang ingin Tuhan kita lakukan di dalam kehidupan kita. Uga carana? Tentu sura-sura Dibata, kai kehendak Dibata, kai janji-janji Dibata man kita, kerina e tertulis i bas Alkitab. Bagi ndai si enggo ijelasken i bas Mazmur 119 ayat 105, bage pe 2 Timotius 3 ayat 16. Kita perpulungen PJJ Immanuel idorong gelah banci kita mencari kehendak Tuhan melalui firman-Nya. Artina kita idorong, mari kita mencintai firman Tuhan. Mari sibaca firman Tuhan. Mari kita ngelakoken PA pribadi, saat teduh, sebab melalui e kerina sieteh kai kin sura-sura Dibata, kai kin rencana Dibata i bas kegeluhenta. Sipeduaken, setelah kita tahu kai sura-sura Dibata melalui pembacaan firman Tuhan, melalui perenungan, melalui PA pribadi, melalui kebaktian, kita ipersingeti gelah kai si enggo ipelajari kita, kai si enggo ieteh kita, sijadiken gaya hidup i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Jadi pertama ndai sidarami sura-sura Dibata, kehendak Tuhan melalui firman-Nya. Setelah kita tahu, yang kedua adalah bagaimana kita menghidupi firman itu di dalam kehidupan kita sehari-hari. Mindset kita, cara berpikir kita, cara kita berkata-kata, cara kita melakukan hidup kita sehari-hari, sungguh-sungguh sudah dikuasai, diperbaharui sesuai dengan firman Tuhan. Lanai bagi si ndekah, nina Rasul Paulus. Lanai kita hidup di dalam kedagingan, adi sibaca Galatia 5. I je jelasken uga keinginan-keinginan daging si rusur muncul i bas kegeluhen manusia, serakah, iri hati, perjengilan, hawa nafsu, dan seterusnya. Lanai lit si e i bas kegeluhenta, nina Rasul Paulus. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, jadi kita pe iajak i bas berngi enda guna melihat keadaan kita. Sudah sejauh mana kita mencari kehendak Tuhan. Sudah sejauh mana kita rindu memahami isi hati Tuhan yang tertulis di dalam Alkitab ini? Setelah itu, sudah sampai sejauh mana pula kita punya tekad yang kuat, keinginan yang besar untuk melakukan kerina Kata Dibata e i bas kegeluhenta si tep-tep wari? Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, adi kegeluhenta enggo ikuasai Kata Dibata, adi kegeluhenta enggo sesuai ras firman Tuhan, maka teridah ia i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Uga kita i bas ndahiken pendahinta, je mis ieteh kalak, "Oh, dia seorang anak Tuhan." Uga kita nggeluh i tengah-tengah masyarakat, mengasihi masyarakat, peduli kepada masyarakat. Uga kita geluh i tengah-tengah gereja, kerina situasi hidup, lingkungan di mana kita hidup, i je siterapken sungguh-sungguh Kata Dibata. Enda me si isehken firman Tuhan man banta i bas berngi enda. Enggo berulang-ulang kita merayaken Paskah i bas kegeluhenta. Sirayaken kemenangan Tuhan Yesus. Bagi khotbah Moderamen ikatakenna, "Ola mbiar, sebab Kristus enggo naluken kematen." Berulang tiap tahun enda sirayaken. Tentu si menjadi penungkunen man kita kerina i bas berngi enda. Sudah sampai sejauh mana kebenaran kemenangan Kristus juga memberikan kemenangan di dalam hidup kita sehari-hari? Menjadi orang Kristen dalam waktu yang sudah cukup lama, kita perlu merenungkan kembali, sudah sampai sejauh mana gaya hidup kita, cara hidup kita sesuai ras Kata Dibata. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, tentuna adi sikataken kegeluhenta enggo sentudu ras Kata Dibata, maka kalak-kalak si deban pe banci idahna, "Oh, inilah sebenarnya orang yang hidup di dalam Tuhan. Orang yang berkemenangan, lanai kedagingen nguasai kegeluhenta." Kita mampu mengampuni orang lain, kita mampu mengasihi orang lain, kita mampu sabar, kita bisa menunjukkan sukacita di dalam segala situasi di dalam hidup kita. Bagi si kataken Rasul Paulus i bas Filipi 4 ayat 4, "Bersukacitalah senantiasa, sekali lagi kukatakan, bersukacitalah." Em kegeluhen kalak si ikuasai Kata Dibata. Em kegeluhen kalak si memikirken perkara-perkara si i datas. Perkara-perkara si i datas adalah perkara-perkara yang Tuhan inginkan kita lakukan i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, bagin si peteluken si terakhir, i je lit janji Dibata man kerina anak-anak Tuhan si setia memikirkan perkara-perkara yang di atas. Janji Tuhan man kita si nggit ngelakoken Kata Dibata i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Ayat 4 janjina bagenda, "Apabila Kristus yang adalah hidup kita menyatakan diri kelak, kamu pun akan menyatakan diri bersama-sama dengan Dia dalam kemuliaan." Sidatken kemuliaan si rehna i bas Dibata nari. Ras kita ras Kristus. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, i bas masa-masa sulit si genduari si idalani kita i bas kegeluhenta, Kata Dibata enda mpersingeti kita. Ada yang harus kita lakukan, bahwa kita tetap setia mencari kehendak Tuhan. Kita setia melakukan perkara-perkara yang Tuhan inginkan di dalam hidup kita. Masalah-masalah pergumulan, situasi COVID-19 ini, Tuhan pasti akan selesaikan untuk kebaikan kita. La perlu kita mbiar, bagian yang harus kita kerjakan sekarang adalah bagaimana kita tetap setia memikirkan, mengerjakan kehendak Tuhan i bas kegeluhenta. Endam Kata Dibata man kita kerina i bas berngi enda. Tuhan si masu-masu kita, janah sope itutup kami alu toto, iucapken kami pe selamat ulang tahun man anak-anak KAKR si 130 tahun i bas tanggal 18 April 2020. Kita ertoto gelah anak-anak KAKR pe banci bertumbuh di dalam kebenaran Kristus sebagai tunas-tunas gereja. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan, bujur isehken kami man bandu. I bas berngi enda enggo ka Kam ngerana man kami kerina melalui Kata Dibata si ibaca kami i bas Kolose 3 ayat 1 seh 4. IpersingetinNdu kami, Tuhan, uga kami harus nggeluh sebagai anak-anak Dibata i tengah-tengah doni enda. Kami lanai manusia si ndekah, si nggeluh i bas kuasa dosa. Kami enggo menjadi kalak si berkemenangen i bas Kristus Yesus. E maka Tuhan, ipersingetindu kami, uga gelah kami banci nggeluh seturut ras Kata Dibata. Tuhanlah si mereken man kami kerina perpulungenndu gegeh, kengasupen, gelah kami pe ergiah-giah erlajar tentang Kata Dibata i bas kegeluhen kami. Bage pe ipengasupndu kami, Tuhan, gelah kai si ipelajari kami, kai si idarami kami i bas Kata Dibata, banci ka ilakoken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Bage pe Tuhan, Kamlah si mereken man kami kuasa, gelah kami pe menjadi manusia si tetap mengalami pertumbuhan, perubahan menuju kepada kesempurnaan Kristus. Pasu-pasundu kami kerina perpulungenndu PJJ Immanuel enda, Tuhan. Ipengasupndu kami kerina nggeluh ndalani kegeluhen kami i bas pergumulen ras tantangen si lit i tengah-tengah kami. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami ertoto man bandu. Amin.